jam berapa, Mas? Dari tadi jam 4. Jam 4 sore. Ini apa ya, Mas? Apa maksudnya rumah komplek atau apa? Hah? Komplek ya? Komplek. Jadi ini yang kena kebakaran berapa rumah? Kurang tahu, saya belum call pelaku. Oh, ini bisa nggak masuk ke dalam sana, Mas? Bisa, masuk ke Bisa. Jangan. Oh iya, makasih Mas ya. Ya teman-teman, di sini kita bisa lihat bagaimana kobaran api yang begitu besar sehingga para anggota damkar pun masih terus berjuang untuk bisa memadamkan api yang terjadi dari sekitar pukul 16.00. Iya, makanya. Di sini mah. Iya, jadi untuk saat ini api belum total bisa dipadamkan. Seperti kita bisa lihat di sini masih begitu banyak warga yang mengerumuni dan suasana pun masih begitu crowded. Jadi di sini kita masih menunggu apakah ada korban jiwa. Ini kebakaran ini namanya komplek apa ya, Bu ya? Lemigas. Komplek Lemigas. Lemigas. Dan di sini pun sudah didatangkan sebuah mobil untuk membantu penerangan area setempat. Situasi untuk saat ini sangat crowded sekali. Untuk sementara saya tidak bisa meliput sampai di dalam dikarenakan untuk area kejadian di-clearkan ya. Ya, di sini kita bisa lihat pada akhirnya alhamdulillah api sudah berhasil dipadamkan. Ya, dan saat ini api sudah berhasil dipadamkan dan 2 korban pun sudah dievakuasi. Dan teman-teman kita bisa lihat di sini terdapat sekitar 3 unit mobil pemadam kebakaran yang berada di luar komplek. Dan alhamdulillah saat ini kobaran api sudah padam. Turut berduka cita yang terdalam untuk keluarga korban. Dari Cipulir, Yona Jernih melaporkan.